Khrista nung amangba pur ajak dangi, Yisu Khrista temeim salem tulu benarutsür. Tanü September 26, 2020 küm. Ibai Honibar Mission sentep lir, aser tao nunga koi kati iba tekülem sentep nung tenteter, nenok ajak Kohima Ao Baptist Arogo tenüng nung pela shishia agizüker. Asenok den tamasa iba tekülem nung tanela nung ajungmesüa ken ka atentsü asoshi, yangi Mr. Temjen Pongen pa dang mepishia. Kü arishi tatem nung tebur tajungba, yimti atongtsü ta bilemer. Kü kurang nung peti nokara toktsüma, Kibuba tsüngdang ni noktakdang. Kü arishi tatembang nung kü kurang nung peti nokara toktsü ama. Kü anisüngzükta kinung kü kurang nung peti nokara toktsü ama. Kibuba tashi nung ni mapa inyakdi, tanela temanir arutsü. Tatem nung peti nokar ni angutsüsa, Yisu sentsüwangshi mapa nung. Kü arishi tatembang nung kü kurang nung peti nokara toktsü ama. Kü anisüngzükta kinung kü kurang nung peti nokara toktsü ama. Ni sempet tulu bener tua pa tsüngdang nokdaktsü koda tepelatsü. Iba anogo nung Jihon yimtiba nung ni peti nokorang angutsü. Kü arishi tatembang nung kü kurang nung peti nokara toktsü ama. Kü anisüngzük ta, kinung kü korang nung, peti nung kara toktsü ama. Asenok den tamasa Tsüngrem o ka yamai azünger. Tenüngsang Ken number 24, tekong 3 nungi 5 tashi. Tenüngsang Ken number 24, tekong 3 nungi 5 tashi yamai azünger. Shiba teka nung ar mali, aser temulung temerük lir. Shiba dak tiyazü mulung sentsü mali, mesüra tekülak agi azüngashi masür. Pai Kibuba nungi temoatsü agizüktsü, aser pa kümtetdakba Tsüngrem nungi temeshiba angutsü. Tenüngsang Ken number 24, tekong 3 nungi 5 tashi. Asenok den sarasademdi. Temeshi kümtetdakba taoji sang Tsüngrem, tao nunga yangi ne chirtem külemi temulungjang ka ser, tanela ka ser, longjema Kibuba na külemdang, ne Tanela Temeshi arung aser onok ajak süngdakjang, onok ajak nai moajang. Ne Tsüngrem o ya shiba ama, kong ana aser asem, Yisu tenüng nung senteper yangji na tena lir ta nai nangzük nung, tao nung yangi Kibuba, iba YouTube ajanga, koi ka tanela nung aser temulungjang nung longjemdaktsür, yangji ne tanela tatemba liang, aser iba tekülem tepiyong, onoka temoatsü ngua tentettsüsa, Kibuba tanela ain tashi ajanga, mapa tulu inyakang ni ta, Kibuba nungi dang teyari taoji, temoatsü meshia dang sarasademer, saka Kibur nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Tao nung ni asenok den, ne teka Yisu zü agi shidokang ta ni iba onük nung ajemdaker tatsüka lemsatepner. Wash your hands with the blood of Jesus Christ. Tanü tensa nung, coronavirus nungi jempoa alitsü atema, Health Department-i tekümdangtsü aika dang asenok nem agütsü lir. Item rongnung, tongtibang asemji, mezüngbuba nung, mapang ajak nung, teni tebang sü agi nembangtsü, wear face mask. Tanabuba nung, tangar den tepila ayutsü, keep social distancing. Aser tasembuba nung, mapang ajak nung, sabun agi teka metsüktsü, wash your hands with soap. COVID-19 wara mapang ya tembangerbo ni bilemer, face mask aser social distancing ayuba ya kangabo mamshitsü akok. Kechiaser tetidangbo asenok tejak mipanger melitettsü, mesüra tangar nungi asenok pilar melitettsü. Saka asen teka yabo COVID wara sitemera mapang ajak nung sabun agi metsüktsübaji kanga dang tongtibang asütsü ta ni bilemer. Coronavirus marudangbo, asenoki teka metsükba yimya ya onsarabo süoki ya mamshi. Chiyungtsü mapang aser kima yimdongi aotsü renemba mapang dak alaka, teka metsüka onsarabo asenoki temulung agütsü mamshi. Nai sema aliba long pant, mesüra sübedi nung, ne teka aitokba, mesüra bangla osettsüset ka aitokra, aji agi temulung sür dang aiben asenok liba lirua aru. Saka tanübo, tzü kisüng agi masü, saka mapang ajak nung sabun amshia teka shidokang ta asenok dang ashir, aser yamaji asenok teka metsüktsü nendaker. Ano ibaji dang masü, saka sabon ne teka nung melanger, second semerbosa aishia, tzü agi jungjunga shidokang ta asenok dang ashi nung, yamaji joko asenok ita trok tema iba yimya nungji amshi arur. Coronavirus memenatsü atema ne teka sabon aser sanitizer agi shidoker, aji kanga dang junger. Saka alima sabon aser sanitizer dang nungi keni tashi tuluba ka asenok merüktettsü asoshi, teti asenok asoshi lir. Iba jagibo ne teka aser ne temang shidokra, kecha wara agia mesüra temenen agi na matongtsü. Saka na aser ni teti tenük agi manguba tashi ain ka bener taküm litettsü. Iba tashiji Yisu Khrista temang nungi aluba sentizü nungji lir. Iba tashiji Yisu Khrista temang nungi aluba sentizü nungji lir. Aser iba sentizü yabo keni temenen maliba zü lir. Aser yangi Tsüngrem ain tashi dena lir. Mati tapu 26, tokong 27 nung yamai shia lir. Mati tapu 26, tokong 27 nung, Yisui pa nütsüngtem dang ashi, nenok ajaki ya jemang, kechiaser ya kü tezüngzüktepba azü, koba jentibur menen adoktsü asoshi tokshi, blood of the covenant ta shia angutsü. Yisu Khrista zü ajanga dang asenok Tsüngrem tsüngdang temeten kümdaktsür. Iba sanjano zü agidang asen memeshiba aser memerükba ajak nungi merüktetdaktsür aser temeshiba kümdaktsür. Aser iba temeshi sentizü yabo, na aser ni ano Khrista memeteti alidang, ano na aser ni alima nung masüdang yongi, Yisu Khristai pa taküm asenok alangzüktsü asoshi pa taküm agütsü. Rom tapu 5, tokong 8 aser 9 nung reprangra prangla yamai shia angutsü. Rom tapu 5, tokong 8 aser 9 nung yamai shia lir. Saka nenok ano menenpur alidang, asenok asoshi Tsüngrem temeim kotaka ali aji sayu. Khrista asenok asoshi asü. Tang Khrista zü agi asenok metendaktsü nung, idakji chia Tsüngrem ain adokba nungi asenok pa ajanga kümzüktsü ta Rom tapu 5, tokong 8 aser 9 nung shia lir. Kibuba Khrista kangkidong nung azüyima asüba ajanga, pai Tebu Tsüngrem den tezüngzüktepba yanglu. Aser iba tezüngzüktepbaji temenenpur ajak temenen adoktsü, aser Tsüngrem terasaba nungi kümzüktsü asoshi iba mapa ya lir. Kalvari kangki nungi aluba sentizü yabo, kodanga makongba aser meruseba azü lir. Shirnok iba zü agi shidoker, parnok taküm teti asoshi Tsüngremer terasaba nungi kümzüker aser Tsüngrem chir kümdaktsür. Shir ki kikümdong nung Khrista sentizü neloka lir. Iba ki jagi temenen wara kecha aitsü makok. Kechiyong pa zü nung temenen tashi ajak raksatsütsü ain keta lir. Israel nunger Ijip alar tia nungi chiyoka tenangzükba limai odaktsütsü asoshi, Tsüngremi Ijip chuba Pharaoh aser par nüburtem dangi temerenshi ter tashi yok. Tatembangbuba temerenshiji kanga dang tulu liasü. Ijip nunger kibong shia nung, chuba Pharaoh nungi tenzüker, tepok dak aliba Ijip nungba kibong tashi nung, mezüng asoba jabaso ajak, Tsüngrem kodak tenyar kati tepset. Saka iba tetepseba wara nungi Israel nunger kibongtembo kümzük. Kechiaser Tsüngremi ashi, kikümdong nung azüji nenok asoshi temaitsü alitsü. Kodang nenok kikümdong nung azüji ngudir, ni nenok siya aotsü, aser Ijip nunger dang atongba wara jagi nenok dang mokongshitsü ta Tsüngremi Israel chirtem dang ashiba asenoki Anitet tapu 12 tokong 13 nung angur. Temeim atianutem, ner kikümdong nunga temeshi sanjanozü mezüa lir ma? Nenok tenlaki kikümdong nunga Yisu Khrista zü agi temaitsü ajena yua lir ma? Kechiaser temeneni tenlaki telungia aitagi tesüngmangtsü teraksa mapa inyakba asenok ajaki meteta lir. Saka koba tenlaki dang kikümdong nung temeshi sanjanozü nüloka lir, iba kikümdong ajanga temeneni keni aitsü makok. Ne taküm nunga Khrista sentizüji yangsema lir ma? Ibaji asenok ajak asoshi kanga tongtibang lir. Tetepsüba sanjanozü makai na asoshi tekümzükba kecha maka. Yisu Khrista sentizü ajanga dang ne menen aser kü menen nungi shidoktsütet. Yisu zü ajanga dang na kümzüka litet tashi, tanga lima mozü, mesüra bangla tanga lima chemical agi ne teka shidokba, ne temang shidokba jagi kodanga temenen nungi na mepilatet. Aji agiang Ephesia tapu 1 tokong 8 nung yamai shia angutsü. Ephesia tapu 1 tokong 8 nung, pa dak asenok pa zü ajanga talangzükba, aser aseni tai temenen tatokbaji kar ta asenoki Ephesia tapu 1 tokong 8 nung zülua angutsü. Süra aseni Khrista sentizüji koda ngutettsü? Yisu Khrista sentizüji asen takümi aser ne teka nung koda jungkai adoktsü? Laishiba nung Rom tapu 3 tokong 25 nung yamai shia lir. Kechiyong Tsüngrem pa taremzükba agi tejaklen inyakba temenen mezüngshi nung, tang temeshiba sayutsü asoshi, pai Khrista Yisu pa zü agi tamang ajanga agizüktsü tekümtet tenla atema yok ta shia angutsü. Adangji iba laishibai asenok dang metetdaktsür, shibai Yisu Khrista asen menen asoshi kangkidong nung timtema asübaji tamang agi chichia agizüker, parnok dang Khrista temang nungi aluba sentizüji jungkai adokdaktsür ta temeshi laishibaji ajanga kuli asür. Tamang agi asenoki Khrista mapa nung amangbaji ajanga asen takümi Khrista sentizü aindashiji jungkai adoker. Ne tenük tesa agi ya mangutsü akok. Saka ne teka nung sanjanozü aindashi alitsü. Kechi nung nai kangkidong nung asüba Yisu Khrista tenüng nung kongshidir yangji temenen mojingi kecha mapa meinyaktettsü. Na kong lidir yangji tangari iba ain tashiji metettsü. Ne teka agi shiranger dang nemitsang yangji anepa doktsü. Ne tetsüng kong ajemoktir yangji tsükchir mitsa jenti laotsü. Aser iba tesemji ne meyong akümtsü. Na kong odir iba tesem nung jagi temenen ajentsü. Kechiyong ne dak Yisu Khrista zü ain yangsema lir ta temeneni meteta lir. Mezüng Peter tapu 2 tokong 24 nung. Mezüng Peter tapu 2 tokong 24 nung yamai shia lir. Temenen nungi pila asenok sür külen, temeshiba atema taküm alitsü asoshi, pai pei sasa kangki nung pei temang nung asen menen aben. Aser pa tazükba zübu agi asenok anep ta Mezüng Peter tapu 2 tokong 24 nung asenok dang tenangzükba o asenoki angur. Temeim atianutem, Yisu Khrista sentizü agi ne teka merüktetogo ma? Tetepsüba sanjanozü agi ne teka aser ne temang shitogogo ma? Ya asenok ajak asoshi kanga dang tongtibang lir. Osang Tajung ken kaket nung, ken number 385 nung, yamai asenoki atener. Ken number 385 nung, na Yisu zü nung shitogogo ma? Na Yisu tsüngdangi odanger asü? Yisu zü nung shitogogo ma? Tang nai pa temeim nung yimlar asü? Yisu zü nung shitogogo ma? Tokong 3 nung, temenen sübutsü ajak indoker, Yisu azü agi shitokang. Ne indang ayongka teti yima lir idakji na oar shitokang ma? Pa zü nung shir shitok, ne menen ajak shitoker ma? Ne sübutsü temesüng kümer asü, Yisu zü nung shitokogo ma? Temeim atianutem, na wara nungi kümzüka alitsü atema nai ne teka sabun agi shitoker. Saka nai Khrista sentizü agi meshitokra bangla, temenen wara jenti ne teka ajanga menatsü. Aser iba jagi tanem tanemi ne tanela aser ne taküm tepsettsü. Aji oda, asenok rongnunga sempet tajung aser jenjang tajung nung tenzüker jenti, pei teka Yisu zü agi meshitok nung, pei inyaksangshi nung temenen menar, joko maksü wara agi tonger, atakatem wara agi tonger, shirangshiko wara agi tonger, tasüba wara agi tonger, taküm tembanger alirtem jenti asenoki nguogo. Arogo nungbo züngsem tajung sa tenzüker sür nung, ne teka Yisu sentizü agi meshitok nung, ne teka ajanga menaruba temenen agi kangbanger, Yisu tejak mungui, na molomi kangla nung noktakba rongnung atentsü, nai Yisu Khrista sentizü agi meshitokra bangla iba tiaji nai aser ni ajurutsü. Ken mapang ka, koya ka, aser alu ka kanga dang tembar liasü. Aser tena iba tembar friendship ji meraksatsü asoshi, tenabonglai, tetsüng kaka nung chain kati alener, teti külemi dang alitsü nangzükteper tena taküm tembar tajung liasü. Kenü koyai pa longki oagi, par tembar aluji anir oagi külemi hopta ka munga mesütsü nangzük. Anungji aluji pela süta koya kidang jagi ao. Aser yangji tena tesüngmangtsü pelataba hopta ka mung. Koyai pa chiyongtsü tajungtiba, pa temba alu nem bena arua agütsü. Aser yangji pelataba jangratema munger külen, taruba hoptaji alui koya dang, temba arung, ozü kidangi oagi mungdi, ni na tajungtiba nung mesütsü, ta asüji, koyai hai ta sür külen, alu aser koyaji, alu indang kidang jagi apusoa ao. Aluji tzütu nung alir, aser pa joko tzü nungi pilar hopta ka ali nung, takong nung hopta ka ali nung, joko tzü manguba jagi pa yongya süta, kodang pai pa tzütuji angu, idangji pa dak sendaka aliba lisü, aser pa temba koyaji kenia madoker dang, pai tzü nungji pungok, aser pa punglanglen jagi lur külen, par kidangji pa tetemba asoshi chiyongtsü renem mesü. Saka temeimtsü koyajibo, tzü nungji pai meliteter asünung, yangji keni dang tzü nungji asünga adok, aser tzü jagi araksüta koyaji süadok. Kodang iba koyaji asü, paji tema nung, tzüma nung pongtaka liasü. Iba mapang nung, anüngtem nungji, eagle ka, mongzü ka arua agi, chiyongtsü bushia senzüa liasü. Aser iba mongzü jagi, tsütu nungji, koya tasümang ka angu. Anungji, ibaji ngur chiyongtsü tapeni kodang mongzüji alua, alua agi, yangji koya tasümangji ajeba aru. Idangji, pa asoshi jangratemtsü kaji, iba koya tasümang nungji, alu ka sendaka liasü. Aser kodang tasümangji mongzü jagi benaru, idangji alujia tena pai ajungket, aser iba nüko nungji mongzü asoshi koya tasü ka dang masü, saka alu taküm ka tena pa chiyongtsü angu ta otsü ka nung lir. Temeim atianutem, na temenen den ano maneni sendaktepa alitashi, na melumi nungsa samatsü. Ken Yisu Khrista alimai tanaben arudang, na temenen tensa meimshia sendaktepa lira, Yisu Khristai temenen putena melumi nung inoktsüdang, na tensema ne temenen den arungtsü. Tsüngremi shinga temenen nung asenok taküm mesamadaktsüner. Asen taküm shiaji Tsüngrem tsüngdang kasa dang senti lir. Saka Tsüngremi temenen sempar. Aser pai tatema nüko nung o bendangdang, temenen ajak melumi nung inoker arungtsü. Item temenen putendang, na temenen den sendaktepa maneni lira, na ne menen den melumi nung tatem maka arungtsü. Ya atangji o, Laishiba nung zülua aliba Tsüngremer o lir. Yaktadang asangsang nung asenoki item atalokba angutsü. Anungji Yisu Khrista kangkidangi asenok ajak meyipaodi. Aser pa zü agi asenok teka aser temang rangben shidokdakjang ta Kibuba dang asenoki shidi. Yakob tapu 4 tukong 8 nung yamai Tsüngrem o shia lir. Yakob tapu 4 tukong 8 nung Tsüngrem o yamai ashir. Tsüngrem anasai arung, aser pai nenok anasai arutsü. Nenok temenen purtem, nenok teka merkang, nenok temulung ana atemba purtem, nenok temulung meshitetang ta Tsüngremi Yakob tapu 4 tukong 8 nung asenok ajak dak ayimoktsür. Tsüngremi dang na temenen ajak nungi merüktetdaktsütsü akok. Pilaitama, nai pei sasa tzü agi, ne teka metsükba agi, temenen ne teka nungi kodanga shidoktsü makok. Saka Yisu sentizü agidang ne teka aser ne taküm temenen nungi merüktetdaktsütsü akok. Johan tapu 13 tukong 8 nung Tsüngrem oi yamai ashir. Johan tapu 13 tukong 8 nung Yisui ashir, ni na meshidoktsüra, na kü den kecha shilem maka. Ni na meshidoktsüra, na kü den kecha shilem maka. Temeimbatem, coronavirus tashidak dang nungibo, temenen wara ya tuluba aser tesashiba lir. Coronavirus agi na ken asoshi shirangtsü akok. Saka temenen yagibo na taküm tepiyong shirangdaktsürang tatembang nung tasüba ne dangi arutsü. Asenok ajaki Kibuba Yisu Khrista sentizü temang nungi aluba jagi asen taküm aser asen teka shidokdakjang ta asenoki tamang agi Yisu dang mepishitsü. Khrista sentizü ajanga asenok meshidokra bangla, alima sabun aser sanitizer agi asen teka aser temang shidokba agi kodang asenok temeshiba makümtsü. Asenok Kibuba tsüngdangi odi, aser pa kangki tsüngdang asenoki noktaker, Kibuba, ni shidokjang, ni merüktetdakjang, aser ne sentizü ajanga kü taküm nung mapa tulu inyakang ni ta kodang asenoki Khristar sentizü asen teka nung melanger, iba jagi asenoki alima nung pa mapa asoshi lidir, idangji Tsüngremi mapa tulu inyaktsü. Ne taküm nung ain tashi tulu bener, nai temenen tongpang koktettsü. Nai kecha wara alima nung metsübutsü. Na temenen tatidang aika nungi nai jembutsü. Aser na takoker Khristan ka ne taküm tepiyong litettsü. Ibaji Khrista sentizü, koba Kalvari kangkidong nungi alu, ibaji ajanga dang ne taküm nung aser kü taküm nung koktettsü. Anungji asenoki tao nunga Kibuba Yisu Khrista dangi odi, kangkitsüngdang asenok nokdakdi, aser Kibuba dang shidi, ni shidokdakjang, ni merüktetdakjang, aser ne sentizü ajanga kü teka, kü temang, kü mulungjang ajak shidokdakjang ni ta shia, asenoki Kibuba dang sarasademdi. O hallelujah, ozü Kibuba, ozü kümtetdakba Tsüngrem. Kangkidong nung asüba Khrista, shibazü ajanga onok temenen ajak shidokdaktsür. Aser onok tai lenmang ajak nungi temeshiba lenmangi anir arur. Iba Khrista Yisu dang tao nunga onoki ajar. Oba koi ka, nabo metet saka ne sentizü magizüki Kibuba, na metetba nüburtem lir. Nai parnok taküm shia nung Kibuba, ne sentizü ajanga nai parnok taküm, parnok teka ajak nai shidokdakjang. Alima wara tsübuba kisüng agi masü saka onok taküm temenen nung tembangtsü aliba nungi Kibuba, kodak jenjang ngutettsübaji, Tsüngremer temeshizü, Yisu Khrista temang nung ya aluba sentizü ajanga dang ali nung, iba temeshi sentizü, tetepsüba sanjanuzü ajanga, nai onok taküm shia nai merükteta meshitetdakjang. Onok teka ajak Kibuba Tsüngrem ne sentizü sanjanuzü ajanga nai meshiteta merüktetdakjang. Aser onok taküm ne tsüngdang takizüktettsüsa, temeneni onok taküm nung aser onok alidak mapa keni meinyaktettsüsa, Tsüngremer ain tashi nai onok nem meküplokja, iba ain taochi nung ne taküm angba pur shia nai ajungketa amshiang ni ta Oba, ne dang mepishia sarasademtsür. Tao nung iba Tsüngremer o asoshi Yisu nem tenüngsang agütsür. Maneni onoki ne mapa nung amanga, ano koshia kangkidong nung onoki azüter, iba tashi ain nung taküm alitsü, nai onok maneni yariang, nai moajang, aser nai ajungmesüang ni ta Oba, Kibuba Yisu Khrista ain tashi nung onoki ne temoatsü aser ne leniba meshia dang sarasademer, saka Kibur nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen.